Vawisuna video ei hung suklang nuom chu how to use multimeter a nih. Hi taka hin symbol, sign dang dang a nei a. Hi lai hin tawite hrilfiena la zuk nei ta, chu chun nakie practical-in a thaw dan hai ei hung suklang ding a nih. A hmasa takin hi lai hin yellow button a um a, hi hi backlight button kha hmet varna kha a na, 5 second zoa a thi nawk nghal ding a nih. Chun hi taka hin hall button a um a, number an lang hai kha ei hallna ding an nih. A hmet ei ta, ei hmet nawk phat le an thleng nawk thei a nih. Chuong bawkin hi lai hin symbol white color, green color angin a um a. Hienghai hi, hi taka inthawkin ṭan ei ta. Hi hin ei zuk hmu thei a, dot pathum le dash pakhat a um hi. Hi hi DC tina a nih a. Chu umzie chu sign hi va V lim hi voltage a ni leiin DC voltage a nih. Chuong bawkin hi lai hin dot pathum le dash pakhat a um a, chu chu DC a na. Amiruokchu A a ni leiin amperes a na, DC ampere a nih. Voltage, DC voltage in check-na ding le inkhina ding chu hi hi lai hi ni ta, DC ampere chu hi hi a ni ding a nih. Hi lai hin sine wave ang ang a um a, chu chu hi hi sign hi AC a ni leiin AC voltage a nih. Chun AC voltage khina dingin hi hi ei thaw ding a nih. Chuong bawkin hin ohm sign a um a, ohm chu resistance tina a na. Kha umzie chu hi lai hi resistance hai check-na ding an ni leiin hi lai hin ei thaw ding a nih. Chun hi takin HFV ti um a, hi hi chu vawisuna dingin ei them sa naw ding ning a ta. A na chu hrilfiena tawite ei zuk thaw met nuom a, transistor hai inkhina a na, EC, BE ei ti chun emitter, collector, base, emitter ti an na. NPN, PNP ti hai chu negative, positive, negative ti ang an nih. Chun hin continue ti um a, hi hi a poimaw em em a, bikin automobile-a dingin hi hi ei hmang tlangpui a nih. Chun a dawta fe tum ei ta, hi va pa hi diode sign a na, hi diode hi khawm hi vawisuna dingin ei them sa naw ding a nih. Diode chi dang dang um a, Zener diode, LED diode hai ang kha um a. Ka ngai po po ei hrilfie ding chun chu, hi hi electronics tienga ding deu an ni leiin, electronics tienga ding ei focus naw a, automobile tienga ding ei focus bik deu a nih. Kha po kha hi laia mi a nih. Chun hi taka hin poimaw em em, a hrui inbukna ding hi tam tak ei buoi a. Chuleiin hi lai hin hrui pahni ei nei a. Hi hi a hming khawm black test lead, red test lead ei ti thei a, probing lead khawm ei ti thei a, an thei ve ve a nih. Hi takin hole pathum a nei a, COM a hin a black hi thun ei ta. Chun hi red pa ruok hi chu hi lai le hi lai hin um thei ve ve a nih. Hi taka hin voltage ei inkhi ding pha pha tan le hi vai voltage a um a. Chun resistance inkhi ding pha pha le hi resistance a um a. Ampere inkhi ding pha pha le ampere a um a. Amiruokchu milliamperes a nih. Chu umzie chu hi taka hin 10 ampere a inkhi ding a ni chun hi taka hin thaw ding a na. San chu fuse a um a, hi taka hin an fuse an ziek a, fuse a um a, hi hi. Chu neka insang a lo ni chun chu a kang ding a ni leiin. Chun hi takin voltage a um a, chu umzie chu hi lai hin a um ding a nih. Hi hi inkhi ding pha pha le hin buk ei ta. Khang khan hi hin voltage a ni chun hin voltage khang pei khan inkhi ding, inbuk ding a nih. Awle, hi taka hin AC voltage inkhi ding a ni chun chu hi va hin AC voltage sign a um a, hi 600 inthawk 200 chen inkhina ding, inkhi theina range a um a. Switch range hi 600 a ei zuk siena san chu hi hi taka inthawka mi pek dawk voltage hi India rama chu 240, 220 lai vel inkar hi a ni deu tlangpui leiin, kha lei khan accurate reading hmu theina dingin hi taka ei multimeter-a 600 ei sie phawt a nih. Chun hi hi taka hin ei khi hmain a poimaw pakhat chu hienghai hin current a lik thei am maw ti kha i en fel ṭha phawt a ngai a nih. Annaw chun chu mani insuk pal thei a nih a, chun thaw ding khawma fimkhur deua thaw ding a ni a nih. Electric thil reng reng hin chu ei inkhi dan ding chu hieng hin negative, positive a pa pahni ni na thei ve ve a, chun hi lai hi ei on ding a nih. Kha khan ei on khan khuva reading a mi lo pek a, ei multimeter a. Kha khun 224, 224, 223. Current chu a fluctuate amanih khang kha um hlak leiin, kha khang khan reading ei en hlak ding a nih. Iengzat voltage am a mi pek a ti kha ei en theina ding chun khang khan hieng hin ei hang inkhi a, hi tieng pang khawm ei inkhi thei bawk a. 223, 224 inkar kha a nih an khi dan ding. Le tuhin voltage check dan ei inzuk nawk ding a nih. Hi taka hin, 12.61 voltage a na, hi battery hi 12 volt battery a na, hi OCV hi open circuit voltage a nih. Hi hi 12 volt battery a na, chuleiin hi va ei multimeter reading hi 20 a ni ding a nih, 12 volt a ni leiin maw, accurate reading ei nei theina dingin. Hi hi positive a na, chun hi hin negative a nih. Hi thil hi positive a na, hi negative a ding a nih. Hi va hin 12 volt a ni leiin 20 reading ei sie a nih. Hi va hin positive, negative. 12.64, 12.63, 65, kha kha fully charged battery a ni leiin accurate reading a mi pek a ni a nih. Chun a pahnina dingin, battery an charge le an charge naw en ding chun hi taka hin specific gravity of fully charged battery maw, hi battery hi charge loin, hienghai pahni hi charge loin 12 to 12.75, 12.85 ka ti. Hi 12.75, 12.85 a um a ta. Chun battery ei charge pha phat hi battery hi maw, inverter lama ei charge pha phat le 13.80 an thoka 14.20 volt per battery chen hi. Hi hi between, in between maw, a gap hi hi kara hin um ding a nih. Chu chu zuk en sin ei tih. Le hi hin multimeter reading hi 20 volt a ni leiin, 20 volt battery ti leiin hi 20 volt bawk ei sie a. An charge le an charge naw chu positive kha, hi tieng hin positive a na, negative saw va saw a na. 13.9, 13.99 maw, 13.99, 14, 13, 14. 13 le 14 inkara um ding a na an dik hi. Kha kha an charge an ti hmu thei a nih. Le tuhin resistance khi dan zuk inchuk nawk ei tih. Hi taka hin resistance reading a um a, hi hin 200 reading a um a. Hi hi ignition coil pahni ei nei a, hi hi a ṭha lo a na, hi hi a ṭha a nih. Hang en sin ei tih, iengtin am um, hi hin negative ei zuk pek a, body. Chun negative ei pek a, hi hin positive ei pek a, 1.0 reading, 0.9 reading ei pek a maw. Hi a ṭha lo kha, exam. 1.0 tho a mi pek a ni nih. 1.009, 0.9 ohms of resistance, 1.0 ohms of resistance an dik a. Chun hi hi 20K a zuk sie ngei ta. Hin output a um a, hi spark plug a ding. Kha khan hi hin negative ei zuk pek a. Output hi va hin, hi va pa hi. Kha kha ei va tawk tir a. Iengzam ei pek a? 5.65, 5.05 kilo ohms of resistance, 5.6, 5.5 kilo ohm, 5.05 thousand ohms of resistance a mi pek a. Chun hi hi a ṭha lo ti kha negative ei zuk pek a. Hi va hin output a nei a. Iengzam pek? Iengzat khawm ei pek naw a. Reading ei hmu naw a nih. Kha kha hi ṭha naw a nih. Kha kha po kha resistance ei zuk check dan ding a ni a nih, automobile a dingin. Le tuhin a dawta dingin hi va sound sign um, a naw leh hi buzzer sound ei ti am a nih, beep sound um pa hi, hi hi iem a na hmangna ti ei zuk en nawk ei tih, la zuk en nawk ei tih. Hi va hin, hi umzie chu continuity reading ei nei le ei nei naw a ni a nih. Tuhin wire ka nei ta. Hi hi wire ka nei chun, hi hi pa hi an bawng le an bawng naw kha a mi hril ding a ni a nih. An bawng a ni chun inri nawng a ta, an bawng naw a, a la ṭha a ni chun an ri ding tina a nih. Maw. Kha kha continuity um dan tak a nih. Wire hai hi a short le short naw hai kha hi hi check-na ding an hmang tlangpui a nih kha kha. Continuity a ding a nih. Chun entirnan motor tieng panga dingin hi hi backlight switch ei nei ta maw. Hi hi backlight switch hi a ṭha le a ṭha naw ei check-na ding chun hi hi ei hmet ei ta, hienghai pahni hin hung inkawp ding a na. Chu umzie chu hin ei lead hai kha ei zuk sie ta a. Kha khan an inkawp am ti kha ei enna ding chun. Maw hi. Kha kha. Hi a ṭha le ṭha naw ei check-na ding a ei hmang a nih. Le hi taka hin positive, negative battery ei nei a. Ampere reading, DC ampere reading ei nei ding chun chu hi va hin 10 ampere reading san chu hi hi, maximum 10 ampere chen ei khi ding a ni leiin a na maw. Iengzat reading am a na ti kha ei hriet chieng naw leiin an sang taka inthawkin ṭan ei ta, a naw chun hi taka fuse um kha a mi kang siet pek ding a ni leiin. Chun hi hi taka hin positive a inkhi a, hin positive a hung zar zar a. Hi va hin multimeter a lut a. Chun multimeter hin a lut zo a inthawkin negative common a hin a hung lut a, hi va hin fe zar zar a. Chun hi va wire a um a, hi hin chun ei device ei inkhi ding tak ampere iengzam a fak a ti kha ei hriet ding tak a na. Chun hi hin i negative sign a nih, hi va hin a hung zar zar a, negative chun hin a ni a nih. Le khan reading iengzam am a mi pek ti hi ei en theina ding chun hi hi high beam. 6.4 a mi pek a. Chu chu high beam a na. Hi taka hin high beam, low beam a um a, chu chun tuhin low beam ei zuk sie a, 5.90 reading a mi pek a nih. Kha kha ampere, DC ampere reading ei inkhi dan ding a nih.